Okay, so our topic for today is about related rates. Okay, now, familiar ba mo sa related rates? Na, Wala, sir. Wala, sir. walang idea. Wala, sir. Okay, so, si related rates class is actually an application of implicit differentiation. Nag-implicit na ba mo? Yes, sir. Yes. sir. Kabalo na mag-implicit. Gamay. Okay, so by default na namin at least ganun na knowledge siya, implicit differentiation ha, then ato lang siyang i-polish diri why magtudlok ta sa related rates. Sabay na lang nato. Okay? And most of the applications of derivatives are, however, ano siya kanang most of the applications sa derivative kay mas dali siya sulbon if implicit differentiation. Now, si related rates class is hindi man gud siya sulbon nato atong normal lang ang derivative, no? Pero taas ang solution. Ingnan tamudaan. So, mas dali if ato siyang implicit. Mas mumubo ang atong solution. So, let's jump to some examples kay mas dali na ito masabtan ang related rates pag jump na sa examples. Okay? Sige. So, let's try to solve this problem. Basa lang na? Kana, sir. Visible na, sir. Okay, basa lang. Okay, ngayon siya. A balloon is released from the ground 100 meters from an observer. Okay, so ang technique class, we have to visualize it first. So sa mathematics, mas dali if ato siyang ibuhatan sa og diagram. No, ang atong mabasa dira sabton ko sa English tapos buhatan nato sa diagram. And after diagram, we create equations. And if we create equations, then we try to solve it using math methods. Okay, so yan na siya. A balloon daw is released from the ground. So, for example, mo ni siya ang akong ground. Oops, dirita, sibog gamay sir. Para, mo na siya akong ground. Okay. Ang balloon daw kay release. So, for example, napadili ang balloon daw na siya, assuming ha. Balloon is released from the ground 100 meters from the observer. So, let's just say na adri ang observer. Mata daw ni siya class. Mata daw na. Yan na pagpilok, sir. Ano siya? Di kan diri, padulong diri, this is 100 meters. Diba? Next. Ito na to sa first period. Next. The balloon rises directly upward. So, nisaka daw ang balloon. Assume na siya, nisaka daw siya. Nanagagiri ang balloon. Okay. At a rate of 4 meters per second. Now, pag rate gani class, that is simply a derivative. Derivative lang na siya ha? Pero, ang pag nila magod kag rate, that is with respect to time. So, derivative siya with respect to time. So, now, imagine na ko ni siya class, para mas dali na ko siya ma-imagine, imagine na ko ni siya in a Cartesian plane. So, ang padulong dira, that is x, ang padulong sa taas, that is y. Okay, nagasinabot ba taan na? Yes, sir. So, since pasaka man ang balloon, okay, unsa ganina pagpasaka, is that positive or negative? Positive. Positive, sir. Positive. So, this is positive y. Positive. Okay, so y, pero bantay, this is a rate. So that is y prime. Okay, so y prime is equal to 4 meters per second. Pangit akong s. Okay, 4 meters per second. Now, the question is, okay nabutang na to dira. Now, the question is, how fast is the balloon receding from the observer? Asa man dira ang
ang question anak class. Receding from the observer. Balloon daw. From the observer. Asa man ang observer? Tura. Asa man ang balloon? Tuara. So, kani ang yang gipangita. Pero, unsa man ang yang gipangita? Fast man. How fast? Distance ba or ang rate? Is it the distance or the rate? Fast man. Ang right, sir. Great, sir. Right, sir. Okay, so, butang na lang natin siya og D. No, kay distance, D. Prime. Mo na siya ang gipangita. Okay, rate sa pag-change siya, imong balloon, gikan sa observer. Mo na yung gingon. How fast is the balloon receding from the observer? 10 seconds later. So, wala ka na ano si 10 seconds later, di ba? Okay. Now, if nag-change ang atong balloon, nag-rise siya 4 meters per second, malupit ba nato ni kung unsa ni siya katasa after 10 seconds? Yes. Yes, sir. Pwede na ito na malukit, di ba? At 1 second, saka siya 4. At 2 seconds, na siya kang 8. No? Dire, na siya kang 12. Yes, sir. 4 meter per second. So actually, i-multiply lang din nato no og 10 seconds. So ang y na to is simply rate nato times the time. Okay? Y na siya, wala na siya prime kay tungod distance man na. So ang y na to is simply 40 meters. Now, kani siya, mo ni siya si x na to, distance, di ba? Okay, now the question is, naa ba tayo x prime diri? Wala po, sir. No. Wala, sir. Sir. Mulihok ba ni? Mausap ba ning ato ang distance? Nabi din sa problem na mulihok kung apil ang tao. Tanong ko Wala, sir. Upward, sir. This is 0. No, kay 6 man ni. 6 man ni. Di man ni siya mausap diri No, kani diri og diri, dili man siya mausap. Wala man pud sa problem nga giingon nga mausap ni. Wala man pud giingon ang problem. Ang taong nag-observe kay mulakaw pa yung dito, wala man. So, this is 0 ang atong x prime. Now, kompleto na ba or natay kulang? Nanatay y prime, nanatay x prime. Ang gipangita is si d prime. So, ang only problem na to is si d. Now, can we solve for d? Pwede ba ito na-solve si d? Okay? Yes, sir. Yes, di ba? Naatay? Yes, sir. Nalay X and Y. Di ba? Naatay 40 diri, naatay 100 diri. Masolve na to. Ni. Tama ba? So, d Yes, sir. simply Yes, sir. square root of 40 square plus 100 square. Uy, nakabunan, sir. Dali lang. Asa nagsulod, sir? Tura. Tama? 40 square plus 100 square. So, pila ang atong d? Square root of 40 square plus 100 square. That is, na lang, 20 square root of 29. Kaya mas accurate na siya. So, that is 20 square root of 29. Okay. 20 square root of 29 meters. Okay, so pila na lang ang atong unknown? Isa na lang, no? Si d prime na lang. Okay, kanya na lang siyang diba? Nakompleto naman ito ang x, ang y, ang x, ug ang d. So, d prime na lang atong wala hibalan. So, kana siyang gipangita sa problem. Okay, now, if naa naka-ano plus, balik ka sa imong Pythagorean theorem. Nga naman, this is a triangle. So, mas dali ang Pythagorean theorem. So, by Pythagorean theorem, naakay, so, ganito Pythagorean na to, x squared is equal to x squared plus y squared is equal to d squared. D squared. Considering d atong gamit no sa ato ang hypotenuse or the distance between the observer to the balloon. Okay, then derive it implicitly. Asabot sa implicit,
No? I-derive nato siya individually with respect to time. Nganong with respect to time man? Kaya this is related rates. So, with respect to time ta ha? Derive ta with respect to time. Okay? So, kanin siya, mahimo na siya og 2. Derivative sa 2, sa x squared is 2x prime. Meaning, i-derive pa na to ang x with respect to time. Na-gets ba to? Hindi lang siya 2x, hindi man siya derivative with respect to x. Derivative man siya with respect to time. So, naapatay kumbaga dx over dt. Nagkasinabot ba ta ato? So, ang dx over dt, x prime na lang na siya, ha? Yes, sir. Okay. Then si y, Okay, sir. ang y squared, 2y, sir. y prime. Y prime. Si d squared, dy prime. 2D. Ay, 2dy prime. D prime. always yun siya with respect to time. So, nakakay 2dd prime. Nagets ba na siya? Yes, sir. Yung individual jud, i-treat mo siya as variables tanan. Okay, dili sa pareha atong x squared na ang derivative lang antay. X lang. Kay giderive man nato siya with respect to x. Karon kay giderive nato siya with respect to time. So mo lang na dito pakapin x prime, asa pakapin y prime o d prime. Nalabot ato? Yes, sir. Yes, sir. Okay, so tingnan na. Now, karon since common sa tanan ang 2, pwede na to siya i-divide. Okay, mahibilin. Saka na gamay, sir, ha? Okay, mahibilin. We have x prime plus y prime is equal to d prime. Then, kinsa ganyan atong ginapangita? Si d prime, man, di ba? I-divide na to both sides by d. Okay? Then, i-valuehin lang ako. D prime is equal to x prime plus y prime is equal to d. Kompleto naman ni tanan, di ba? Given na naman na siya, napangkuha naman itong value ana, si x kay 100, si x prime kay 0. So, we have 100 times 0 plus, ang y na to is 40, sir. 40. Then, ang y prime na to kay 4. So, 40. Then, ang y prime na to is 4. Okay, positive siya. Anong positive man siya? Kay rising siya. Oh, matabunan na, sir. Okay, babasa ka. Next is over D. Pila man ang natong over D? 20 square root of 29. 20 square root of 29. So, 20 square root of 29. Then, muna siya. Atong D prime is equal to naakot ba ko? Nadungog pa? Nawala kung sa kong cellphone good? Pinawag ako nawala. Wala. Wala siya? Okay, nana. Balik na. Ano sir? Okay, so, kini, di na lang natin ni 100 times 0 ha. Kaya 0 naman dyan siya. So, kato na lang. 40 times 4 over 20 square root of 29. That is 1.485. Usually, class, ang answers na akong gina-consider is up to 3 decimal places. Round off ha, to 3 decimal places. So, ang atong answer would be 1.486 6. meters per seconds. Kaya that is a rate man. Okay? Yes. Kinsa itong nag-raise hand? Vincent. Sir, kung saan nag-clock yung motor, sir, di ba? Sir, pag equal mo, sir, kaya yung gawa, sir. Kaling SD. Yes, Ang iba ko lang. Thank you, sir. SD. Kanok siya. Pasabatan na niya, i-change mo to decimal form. Standard to decimal form. And vice versa. Okay, ta? Thank you, sir.
Ting, sige, next problem. Try na to, next problem. Wala na yung pangutanaan niya. G, sir. G na, G. O, sige, sayo na na. Easy kayo, sir. Wala, lisod na, sir. Sige, close na to. Solve na to siya. Okay, let's try another problem. Sige, hindi kita balon sa ba? Ang tanong siya kung ano ba? Sibog sa nato, ha, Ako, sir. okay, sige daw. Dabi, a balloon is rising vertically over a point A. So, naatay, let's just say, buhatag figure ha. This is point A. Okay, ang balloon daw, kay ni-rise na po daw. A rate of 15 feet per second. Okay, mabuhat na lang kung triangle class no, kay murag mabut mo forma man triangle. Buhat na lang si Sir ang triangle haan. Sige, basta balloon daw diri ha, na daw ang balloon diri ha. Na, so naabot na ang balloon diri. Okay, assume na lang ta. Okay, point A over a point A on the ground at a rate of 15 feet per second. So rises man, unsa man siya? Positive. Y prime is 15 feet per second. Okay. A point P on the ground level with 30 feet from A. So si B daw, 30 feet. 30 feet from A. Then the balloon is 40 feet from A. So kinsa man na? Si Y. Okay, si Y is 40 feet from A. At what rate is its distance from B changing? Kinsa man ang pasabot ani ni it? Si it nag-refer sa balloon. Okay, sa English no? Ang pinakaunang subject nga makitaan sa iyang left is mao ang iyang pasabot. Diba? So, distance, its distance from D changing. So, rate no ang ginapangita. So, kinsa ang gipangita? Si D prime. D prime is equal to question mark. Then si D na to is wala pa. So, ibon pa na to. Pero kani siya, this is the X. Si X prime na to is pila? 0. Okay. Then we have, balik ta. We have, solvon sa na to si D. Unsa ang D? Pythagorean. E. Pythagorean. We have D is equal to the square root of x squared plus y squared. We have D is equal to the square root of 30 squared plus 40 squared. And D is equal to 50. Tama ba? Yes, sir. 50 no? Kaya Yes, sir. special triangle naman yun. 3, 4, 5. 50. Okay. Then, ang sa itong buhaton, we have x squared plus y squared is equal to d squared. Then, implicitly derived, we have 2x x prime plus 2y y prime is equal to 2d d prime. Then, mawala ang 2 tanan, so x x prime plus y y prime is equal to d d prime. Kinsa ang gipangita? Si d prime. So, divide both sides by d. Then we have d prime is equal to, pila nga tong x? We have 30. X prime na to is 0. Plus, y na to is 40. Y prime na to is 15. Then, pila nga tong d? That is 50. Okay, d prime is equal to, calculator, mahiwagang calculator. 40 times 15 all over 50. That is 12 feet per second. Okay, that is rate. Nagkasinabot ba ta? Yes, sir. Yes, sir. Yes, so yun rin lang. Sir, pwede yan, sir, i-hawa sa calculator, sir, screenshot na, sir. Pahadaplin ng kalkyo.
Na? Okay na sir, thank you sir. Okay, sige. Let's try another problem. Para mahawad mo. Huwag mahutdan na ganit kong problem. Magbuhat-buhat na kong problem. Sige. Uy, di naman na lagi car. Di naman lagi na balloon, sir. Car naman lagi na. Sige. Try na to na. Okay. Sige daw. Yan siya. Car A moves due east. Asa gan is east? Right, sir. Right. Tama? Right, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ito na padulong. Si car A daw. Si car A, padulong sunod to. Sige, atong straight ang line. Car A moves padulong dito. And then, at 30 kph. Okay, 30 kph daw. So, kung sa man na, it's fine. Yes sir, X sir. Positive, negative. Positive, sir. Positive, sir. Sa right one. Positive, sir. T, kaya nag-increase mo na. Ano ha, bantayan ninyo ha, pag increasing ang distance, that is positive. Pag decreasing ang distance, that is negative. Okay, so later, magkakatag example anong mag-negative siya. Okay, now, at the same instant, car B is moving south with the speed of 60 kph. So, at the same instant daw, napo daw si car B, no? Move po daw siya pababa. So, ato na isibog si A. Okay. Si car A, okay, dahil natin car B, move daw siya south. Ito sila to. Okay. Now, evaluate. Nag-increase ba ang atong distance? No, sir. No, sir. Nagataas. Yes, sir. Oo, nagataas. Uy. Nagataas, diba? After 1 hour, yes, sir. Wala man siya yung ano, tapos nagagamay. Wala man siya nag-aana. Wala man siya nag-aana. Kaya mo ang decreasing. Kung nga siya yung distance daan, tapos nagagamay siya, mo ang decreasing. Kaya pero nagataas man siya, nag-aanit man siya, so increasing na siya. So, kini siya, we have si y prime is pila daw? 60 kph. Okay? Then, the distance from A to B is 30 km. Uy! Ulit ta. The distance from A to B is 30 km daw. Car A move due east at 30 kph. At the same instant, car B is moving south. Mali ta. Sibog dapat ni. Naman siya ay 30. Malitan na. Natay offset nga 30. Kung baga ba ani mali ang ato ang figure, sir. Di ulan niya. B tapos A 30. Amo na ang 30 kung baga. Tapos si B kay mo move pababa. Si A kani siya mo na siyang 30. Si A kay mo move padulong didto. Wala gani ang x prime na to 30. 30, sir. X prime na to is 60. Okay. The distance from A to B is 30 kilometers. So, mo siya, 30. Find how fast the distance between them separating after 1 hour. After 1 hour, pila ang ato ang y? This is 60 kph man. 60. 60. Now, 60 after 1 hour, pila ang ato ang x? So, ang x na ito nga, gikan dira, padong dira. Pila atong x after 1 hour? 60, sir. 60. Okay, 30 man ang yung rate. Okay, so naa siya sa 30 diri. Pero ang atong x kay gikan dira, padulong dira. So, ang atong x is
60. Okay, sinabi tato? Yes, sir. Yes, sir. Now, the question is, how fast is the distance between them? Okay, so si D prime ang gipangta. Kuha na to si D. Kuha na to si D by simply square root of 60 square plus 60 square. Okay, kani o kani. Then we have D is equal to 2 square root of 60. Diba? Yes, sir. Now, square root of 60 square plus 60 square. Mali ka. 60 square root of 2. Baliktad ka, sir. 60 square root of 2. Ma-factor out ang 60. Yan. Okay. Okay. Next. Ang sa atong sunod buhaton. Solve na nato ang D prime. Okay, so balik na punta sa katong ato ang na lang para hawan-hawan. So we have Glitcho na lang ta ato. Basta balik-balik ra to ha katong x squared plus y squared is equal to d squared. Balik-balik na siya. Eventually maabot ta sa d prime is equal to x prime plus y prime over d. Then we have x prime, pila tong x, 60, atong x prime is 30, plus ang atong y is 60, ang atong y prime is 60, all over d is 60 square root of 2. Then we have d as, sa atong mahiwagang calculator, we have 60 times 30 plus 60 times 60 all over 60 square root of 2. We have 45 square root of 2. So, mas accurate man ang 45 square root of 2. That is, pila gani kph. Per kilometer per, d prime. Okay ra? Okay. Dawat ra ninyo? Yes, sir. Yes, sir. Kaya, so let's try another example. How about, mo man ni siya, area pa man ni siya, kay kanang 2D plane pa lang. Okay, how about, mag-try ta og kanang mga volume. Try na tong volume. Para lingaw ato ang problems. Okay. So for example, sige daw, magsulat si Sir Kanha problem. Air is being, let's just say, air is being pumped into a balloon. Ilig yun si Sir balloon ba? Ay, specify na to, sa nga balloon. Spherical balloon. At a rate of, let's just say, 5 centimeter cube per minute. Okay. Determine the rate of change at which the radius of the balloon is increasing when the diameter of the balloon is 20 centimeter. Okay, kana daw. So, ang sa yun,
Air is being pumped into a spherical balloon at a rate of 5 centimeter cube per minute. Determine the rate of change at which the radius of the balloon is increasing when the diameter of the balloon is 20 centimeter. Okay. Since this is spherical, so unsa gani ang formula for the volume of a sphere? Two pi 2 pi square, sir. Volume sa sphere. 4/3 pi. Wala idea. Radius. 4/3 Pi pi r squared. pi r cube. Okay, 4/3 pi r cube. Let me ask you again. What is the surface area of the sphere? Wala? Wala. 4 pi r squared. 4 pi r squared. Ang technique na class, i-derive na. Sa derivative sa kuan, 4/3 pi r cube. Sige daw. Ini ma-multiply dira, no? So, 4/3 times 3. Pi r, 3 minus 1. So, multiply 4 pi r squared. Okay, so derivative lang siya, class. Okay? So, for example, mingon ko, what is the area of the circle? Sa area sa circle, pi r squared. Tama ba? Yes, sir. Okay, circumference sa circle. Ay, i-derive na. 2 pi r. Wala mo na kain. Wala mo ng trivia. Wala na ako, sir. Kailangan na kapag Trivia. Wala na seminaran. Wala mo na seminar. So actually, class, ang mga formulas most of the formulas are derive lang na siya. Tama na mo lang, tingala mo nga, hindi mo na makalim si source ng formula. So, ipang derive na, wala akong ipang memorize na ng formula. Dinaderive lang ako na siya. Ready pa? So, sige. So much for that. Okay. Air is being pumped. So, kana siya, class, volume man ng air, di ba? Nya, gipump man daw siya into a balloon. So, meaning, kung gamay pa ang balloon, nagadako siya kay ginapump man ng air. Okay, so ginapump ang air into the balloon. So, nagatubo ang balloon. Okay, so that is positive or negative? Positive, sir. Positive, sir. Increasing. It is increasing. positive, sir. The volume prime, kay rate man daw, is 5 centimeter cube per minute. Okay, ang yan gipangita, determine the rate of change at which the radius of the balloon is increasing. Kulang ang problem, sir. Dapat determine the rate of change of dapat ang problem na kay determine the rate of change of its radius. Ano siya? Sige lang, klaro naman dira at which the radius of the balloon is increasing. So, nag-increase ko ng radius. Ang gipangitaan ni rate of change siya, radius. Okay, so ang gipangita kay R prime. So, ganun siya ang gipangita. Then, when the diameter of the balloon is 20 centimeters. So, naghatag siya og diameter sa balloon na 20 centimeter. Okay. If the diameter of the balloon is 20 centimeter, the radius is 10 centimeter. So, half man sa diameter is the radius. Okay, so let's proceed with the calculation. Derive natin siya with respect to time. That is V. Derivative sa V is V prime. Prime. Isip ha, so V prime. Okay, kanin. Sa derivative aning? 4 pi r squared. Times 3 pi r squared r prime. Tama ba? 4, ay, sir. Sir. We have V prime is equal to 4 4 pi r squared r cube r prime. squared. Okay, na siya with respect to time. Okay, variable na na. So, nag 3, derivative anak kay man siya, may 3, tapos
minus 1. So, r squared na lang. Then, r prime. Na, jud na. Mag-uban-uban jud na. Implicit man ta. Okay? Proceed Yes, ta. sir. Okay. Proceed ta. Ipang pansak na ito ng mga values. Nanatay 5 is equal to 4, 5. Ang r na to is 10. So, masolve na to ang r prime na atong ginapangita. So, we have r prime is equal to 5 over 4 pi 10 squared. So, pila ang atong r prime? Calculator. We have 5 over 4 pi times 10 squared. That is 3.9 979 times 10 raised to the power of negative 3. Ano sa minute siya? Centimeter per minute. Okay, rate man. So, centimeter per minute. So, delete siya centimeter cube. Dito man siya volume. Radius lang man na. So, ang radius kay ano lang na, centimeters, ano lang. I-rate man siya, so per minute. Kinaka per minute man ang change sa volume. Okay? May pangutana. Ngayon na natin, pangutana. Kinsa to? Vincent, sir. Vincent. Ano sa mga Vincent? Yung pangutana Sir, nila. yan sa mga mo prime sa calculator, sir. Yun sa ang prime sa calculator. Wala na siya. Ayun, sir, basa niyo mo bituplok, sir. Ha? Ang Ang pi daw, sir. Prime, sir. pi. Ang prime. Ay, prime, sir. Nasa 10. Nasa ibabaw sa times 10. So, pag yellow na siya, kuan na siya kanang Shift. shift. Yung shift, parang shift. Ito na, tuplokon mo. Ito ang pi. Thank you, sir. Okay, sige. Okay, kayo pala ito isa ka. Problem na, marag napamantay tayo. Sige pa, sir. Sige pa, isa pa. Sige pa, sir. Kaya paguro nagbuha, oy. Sige, try na to. Okay, nagbuha to si Sir of problem. Okay. Find the radius of the sphere if its volume, if its rate, if the rate of its volume is equal to the rate of its surface area. Okay, kanyari daw, find the radius of the sphere if the rate of its volume is equal to the rate of rate of its volume, rate of change. Patakara ka sir, barong grammar ka rate of change. Rate of change of kulang na pag-off, sir. Okay. Find the radius of the sphere if the rate of change of its volume is equal to the rate of change of its surface area. Madaplin sa dira kalkyo. Okay, so sa atong kinahanglanan ni need na to ang volume sa sphere.
Volume sa sphere, unsa? 4 pi r pi 4/3 pi r cube, sir. Okay, unsa pa atong kinahanglan? Surface area sa sphere. Unsa man ang surface area sa sphere? 4 pi r squared. 4 pi r squared. Okay, nagasinabot ta? Now, since ingon daw niya, rate of change of its volume. So, unsa man ang rate of change sa atong volume? V prime is equal to 4 pi r squared r prime. Tama ba? Yes, sir. Yes, sir. Now, is equal daw to the rate of change of its surface area. So, unsa man ang rate of change atong surface area? 8 pi r prime. Prime. Okay, 8 pi r r prime. Okay, okay? Yes, sir. Okay, so equal daw ang duha. Si rate of change sa volume ug sa rate of change sa atong surface area. So, at lang i-equate ng duha. Ngayon ta, 4 pi r squared r prime is equal to 8 pi r r prime. Nagkasinabot ba tato? Yes, sir. Yes, sir. Then, divide na to both sides by, dapat natay ibilin isa ka r diri. So, ang atong i-divide, 4 pi r r prime. Para mabinlan tag isa ka r diri. Walay pangutan na to. Wala, sir. Yeah, i-divide na to siya both sides para wala tay gilabag. Mabinlan ta og isa ka r diri is equal to pila answer. Square root of 2, sir. 2, sir. ay 2 din. Kasi wala tanan. Kasi wala tanan to. 8 divide 4 ra mabilin sa to. Oh, mura na problem class na wala tay gihatag nga wala gihatag given nga number pero ang atong answer kay 2. No? Okay na, nagkasinabat ato? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Sayın ra? Sa'yo mo, sir. Sa'yo. Yun lang. Yun na tayo ng rate of change. Wala'y problema ng rate of change. Basta sabto ni mo ang words. I-convert mo siya. Alam, yun, bigla So, alam ninyo siya. Tapos, construct mo og equations. Pag maka-construct mo og equations, then, dara pa nimo solve. Hindi lang, kailangan sa pag-solve. Implicit jud siya pagka-solve. Yes. Sir, saan kaya nagikat mga sir, 4/3 sir? Asa? Kani? Kaning yes sir, kana. Formula yan. Formula yan ng volume sa sphere. Sir, how about... Ay, sorry. Yes. Later. How about aning 4 pi r1, sir? Asa mo nag-equal, sir? Like, Derivative. I-drive na siya. Perfect na. I-drive na na. dili, sir, kaning ubos aning ibabaw ng r equals 2, sir. Asa? Dapit. Kani? Kanang 4 pi r1. Yes, sir. Ang atong goal kay pangitaon man daw find the radius. So, kita man ang radius diri tas duha man kabuok, ako na lang gi-divide. Gusto na i-divide og 4 pi kay para mabilin radius, di ba? Ma-cancel man eh. Yes, sir. Sige, sir. Get, sir. So, nagbilin lang ko og isa kay para ma-solve na ko ang r. Okay, so kita man bilin na maka-cancel. Yes, wala tayo ng question? Last sir, nagikan ning sir, kaning SA sir, kaning 4 pi r squared sir. Formula dito sa surface area. Pero dito doon ka mo, saan i-memorize, i-derive lang nga. Kumana ang formula sa surface area. Okay. Okay sir, thank you. Okay. Sige. Murag kaya pag isa ka problem. Napatay 9 minutes. Okay na? Same tawid. Oy, sangko. Yes, sir. Sangko, hindi ko sa langit. Dali na lang to. Okay, silong ka. Silong.
Okay. Sige. Ano ito si Sir problem? Okay. For example, a 15-foot ladder is resting against a wall. Sana all nag-rest siya. Okay. Against the wall. Hindi na wrong grammar. Against the wall. Okay. The bottom is initially 10 feet away from the wall. Okay. And it's being pushed towards, para itulak niya towards the wall at a rate of, let's say, 0.25 feet per second. Okay. Now the question is, how fast is the top of the ladder moving up the wall? Moving up the wall. 12 seconds after we start pushing. Okay, so daw. A 15 feet ladder is resting against a wall. So, magbuhat taog illustration. So, nadaw tay ladder, natay wall. So, let's just say this is a wall. Okay, and let's just say this is a ladder. Nag-rest daw siya against a wall. Okay. Tapos, kani siya mo doon yung ato ang kuan. Ano na lang na siya kanon. Salog. Salog. This is the ladder. This is 15 feet. So, ang atong D is 15 feet. Okay, 15 feet ang ato ang ladder. The bottom is initially 10 feet away from the wall. So, initially daw, sibog na nato, kayong man naman talig to. So, initially daw, ang atong X is 10 feet, sir. ang atong X is 10 feet. Okay, 10 feet. And is pushed towards the wall. So, asa man siya padulong. Gitulak siya ang Pasaka, sir. bottom. Kani daw ang bottom, gitulak daw padulong dadto. So, unsay mahitabo ano? Ang kani Mudool. muduol. Tapos ang kani musaka no. Kaya na Yes, sir. Yes, sir. Okay, so ang atong X prime is 0.25. 0.25. Dili. Uy. Unsa dapat? Negative 0.25. Nganong negative man? Nagagamay ang distance. Diba? Yes, sir. Yes, sir. Nagits na niya. Anong nag-negative siya? Nagagamay Yes, sir. ang distance. Nagagamay ang X. Nagagamay man ang atong X. So, ano siya? That is decreasing. So, negative ang atong gamiton. Pero kaning sa Y na to, nag-increase man ang atong Y, di ba? Musaka man ang distance na niya. So, nag-increase. Positive. So, expected that our answer is positive. Kung kanya siyang gipangita. Okay. Now, the question is, how fast is the top of the ladder moving up the wall? So, ang gipangita is Y prime. Okay? Tama ba? 12 seconds after we start pushing. Okay, unsa ang kulang na to? Unsa ang kulang na to? Si Wiser. Y. So, Why no? Okay. Now, mauna ba niya ang atong gamiton ni X or dili? Initially man siya. Initially, 10 feet daw siya. Mao ba na ang atong gamiton ni X? Di ba? Mabalhin mo lang ato ang ladder. Anto man siya diri
Nabalin man kina ang ato ang ladder. So, dili 10 ang atong gamiton. Instead, katong after 12 seconds. So, pila man ang atong x after 12 seconds kung nagagamay siya. Initially 10, pero naga-decrease siya og kuan, naga-decrease siya og 0.25 feet per seconds. So, ato nang ato na siyang i-subtract. Kumbaga, initially 10 siya, pero naga-decrease siya og 0.25 kada second, pero for 12 seconds man daw. So, naanata sa 7. So, ang atong x would be 7. So, kani siya hangtod diri, 7 siya. Okay? Then, ang ato ang y is masolve na nato kay nanatay 15 feet. Di man mausab biskan pag itulak mo ng ladder, di man mausab ang length sa ladder. So 15 paghapon na siya. Ang atong y masolve na to siya gamit ang Pythagorean theorem. So isolve na to. Okay? So we have d squared is equal to x squared plus y squared. Then, unsa ang gipangita? Y. So, we have y is equal to the square root of d squared minus x squared. So, algebra lang ha. Gibalhin sa pikas, then the square root. Okay, so we have y is equal to the square root of d squared is 15 squared minus x na to is 7. Minus 7 squared. So, we have y is equal to, sa atong calculator, square root of 15 squared minus 7 squared. That is 4 square root of 11. Okay, na natay y. Then, eventually, balik ta sa katong Pythagorean gihapon, din implicit derivative na to siya. So, eventually, mabalik ta atong x prime plus y prime is equal to d prime. So, diretso na lang nako ha. Ma-cancel, mag-2 always. Ma-divide na dito siya. Okay, so dili na lang ko diretso. Tapos, we have, ang gipangita is si y prime. So, ibili na to si y prime, mahitabo. Y prime is equal to d prime minus x prime. Then, divide na to both sides by y. So, y prime is equal to d prime minus x prime all over y. Then, substitute na lang nato ang atong mga given. Dili na lang ito nakita sa pikas. Use calculate. So, we have y prime is equal to d, ilang atong d, 15. Ang akong d prime, makasab ba ang length sa ladder? Dili, sir. Minus x. Ilang akong x? 7. Y value akong x to. Isulot. Okay, x. Pila ang akong x prime? Negative 0.25. All over y is 4 square root of 11. So, expected, ang atong y prime is, di ba makita may natong increasing siya? So, expected that our y prime is positive. So, sige daw. Pila. Okay, mas 0 na na. Ay na lang kapila. Wala na siya pulos. Marag akong x. So, negative 0.25 over 4 square root of 11. We have 0. So, positive siya, no? Klaro kayo. So, we have 0.132. Sa man ang ating unit? Feet per second. Okay, kaya ang rate of feet per second. Okay. Questions, clarifications, violent reactions, brutal remarks. Wala? None, sir. Naan, sabtan. Yes, sir. Yes, sir. Ayun na no? So yun. So yun, uy. Char. Ayun na kayong related. Kay actually class, pwede na siya solvent of daily related rates. Ay, dili siya implicit, pero bisod. Okay, dito din na kang implicit na technique. Ay, mas dili siya. Okay. So, next meeting,
Medyo nangawat na tag pila. Mangawat sa tag pila ka minutes ha. For the next meeting is mag-discuss ko sa inyo. Ano sige ang next topic na to, ani? Maghatag sa akong example bugang next meeting. Kanang mga 3D na siya. No, kanang ang eroplano kay naglipad tapos na car sa baba, nag-drive siya padulong south, something like that. Tapos ano pa ang rate of change, something. Ano na? Mag-try out mga ingana ng example next meeting. Tapos mag-introduce of another topic. Minsan na ang topic na to. Panaka sa probably ang next topic daw kay ano sila man the park kay sila ang pagkatong calculus rin. Now, trigonometric. Kung na pag-trigo. Kung na nag-trigo. Nakikita ba ang trigo ay? So, ano lang ta, i-polish na lang natin. So, maghatag of another pa examples. Okay lang? Yes, sir. Okay po, sir. See, Yes, sir. Thank you, let sir. me end my presentation. Wait, saan naman yun? Tara. Okay. So, kindly turn on your camera for our mandatory Griffey. Practice lang mo, hinahinay, practice. Para at least mahasa niyo ang derivative. Okay, so turn na to sa camera. In 3, 2, and 1.